sehat semua kan? Iya sehat. Kananda apa kabar? Sehat nggak? Sehat dong, pasti sehat banget. Ya udah sambil nunggu Kak Daniel, Kananda baca dulu tuh skripnya di atas meja ya. Oh, dia pasti datangnya terlambat ya? Ya kan kayak biasa dia suka terlambat. Emang sih dia udah biasa terlambat. Paling juga kesiangan bangun. Ya udah aku baca dulu ya. Kok Kak Daniel nggak datang-datang sih? Ada kabar nggak? Nggak ada sih dari pagi nih, dia nggak ada kabar. Coba telepon dong. Ya udah deh, aku coba telepon aja ya. Siapa tahu dia belum bangun. Kita udah mau jam berapa nih syutingnya? Halo Kak Daniel. Halo kak, Kok baru bangun sih? Kan kita ada jadwal syuting. Gimana sih? aduh sorry banget kak, aku kemarin demam tinggi kak. Terus sekarang pagi ini batuk-batuk. Kayaknya aku nggak bisa ikut syuting nih kak hari ini kak. Kamu sakit? Tapi bukan sakit corona kan? Bukan kan? Aduh nggak tahu deh kak, jangan sampai deh, ya ampun. Ya udah bentar aku bilang dulu ke produser. Kan Aldi, Kenapa? Kak Danielnya sakit jadi nggak bisa ikut syuting. Ya udah kita cancel aja deh 2 hari lagi ya syutingnya ya. Kan bisa berantakan kalau nggak ada Kak Daniel kan? Iya sih, benar Kananda ntar juga. pusing juga sendirian. Rencananya hari ini mau ke puskesmas mau cek untuk swab kak ya. Ya udah. Semoga nggak positif. Iya, amin. Dadah. Dadah. Ya udah kita beres-beresin aja ya semuanya ya. Semua kru kita beres-beres, 2 hari lagi kita syuting lagi. Nanda juga minum obat-obat ya, makan makanan sehat. Oke. Shalom lagi semuanya. Baru kemarin ketemu. Kak Daniel mana? Belum datang lagi? Kak Danielnya belum datang kan Nanda? Nggak ada kabar sampai sekarang. Mana ya? Kenapa ya dia ya? Jangan-jangan dia masih sakit lagi. Coba deh, Kak Nanda telepon dia dulu deh. Tanyain. Ini nggak ada kabar nih. Kita udah tunda ke hari ini syutingnya. Belum datang juga kan? Iya. Adik-adik. Gimana dong adik-adik? Kak Daniel belum ada kabar nih sampai hari ini. Jangan-jangan dia masih sakit lagi. Atau jangan-jangan dia sakit corona. Aduh ya ampun, amit-amit, amit-amit. Duh jangan sampai deh. Nanti kalau dia corona, aku juga kena. Jangan, nggak mau. Nanti kalau aku sakit, nggak. Nah aku harus pastiin nih. Mana HP aku? Aku harus telepon Kak Daniel. Halo Kak Daniel, gimana udah sehat belum? Halo Kak Nanda, aku sih makin lebih baik keadaannya. Cuman tadi aku habis cek ke puskesmas untuk swab antigen. Terus Aku Hasilnya? sedih banget Kak. apa hasilnya emangnya? Cepetan dong. Saya setelah dicek tadi aku reaktif. Hah? Di garis 2 aku reaktif. Gimana dong? Terus aku diminta untuk isolasi mandiri 14 hari. Mana dong? Kalau aku ketularan gimana ya? Video call gini bisa ketularan gak sih adik-adik? Duh aku takut kalau misalnya aku jadi sakit gimana dong? Gimana ya? Maaf ya aku nggak bisa ikut syuting. Kita terakhir ketemu udah lama banget kan? Nggak mungkin, aku nggak mungkin ketularan. Nggak. Yaudah deh. Iya, semangat ya, doain aku ya. Iya aku doain nanti. Yaudah kamu istirahat ya. Yaudah ya, dadah. Guys, gimana dong? Kak Daniel reaktif nih. Kita kapan sih terakhir ketemu sama dia? Harusnya sih udah lama ya, dia juga kan udah jarang datang juga kan? Kita juga baru syuting lagi ini. Udah lama kan ya kita nggak ketemu Iya, sama berarti dia kita kan? nggak kena. Duh, gimana dong? Aku takut. Harusnya sih kita aman, jadi kamu nggak usah takut. Iya, tapi kan... Guys, gimana dong guys?
Dia kayaknya tuh nggak jaga protokol kesehatan tuh. Ah, Bang Daniel harusnya jaga kesehatan dong. Kita kan mau syuting, apalagi kerja tayang ini. Gimana sih? Iya gak, Jag? Iya, aduh. Nih parah nih Dante nih, makanya jangan suka keluyuran nih. Iya, gimana dong? Yaudah gini aja kan Anda. Gimana kalau kita plan B aja? Apa plan B-nya? Kita hubungin ke Evi aja buat gantiin ke Daniel dulu di sini. Yaudah deh, boleh. Jadi biar kita bisa tetap jalan syutingnya. Sini nih, aku nggak suka, malah jadi bikin orang pusing kan. Yaudah kita hubungin ke Evi dulu sebentar ya. Ya udah, aku tunggu ya. Yaudah sambil kita set lagi ya. Ya, Sambil nunggu Kak Evi datang. oke. Oke, semangat ya kan Anda ya. Siap. Oke. Akhirnya kayak sampai juga di sini. Kananda mana ya? Hai Kak Evi. Halo Kananda. Akhirnya Akhirnya udah kayak datang sampai juga. Yaudah, kita mulai aja yuk. Oke, boleh. Udah siap kan? Siap. Yaudah. Siap. 3, 2, 1, action! Halo adik-adik semua, kembali lagi di Sekolah Minggu Superbook. Duh adik-adik, kira-kira Kak Daniel gimana ya keadaannya ya? Tapi ngapain mikirin dia ya? Dia kan udah gede, pasti bisa lah ngurus diri sendiri. Daripada aku mikirin dia, nanti aku jadi sakit. Terus kalau aku sakit, siapa yang mau kasih aku makan? Siapa yang mau ngurusin aku? Aku kan di sini sendirian, gak punya keluarga. Udahlah, ngapain juga mikirin orang lain? Mending mikirin diri aku aja sendiri ya. Pas banget nih, aku lagi lapar. Pesen makanan kali ya? Mana siapa ya aku? Adik-adik udah makan belum? Kita pesen makan bareng-bareng ya, biar kita bisa makan bareng. Kapan lagi kita makan bareng? Pun Tante, Mangga Mang, mau kemana? nganterin ini makanan Makanan buat siapa? buat teman. Kenapa emang temennya? Sakit, Sakit apa? sama batu. Emang Mang gak takut ketularan ya? Enggak, paling nganterinnya depan rumahnya. Setidaknya dia bisa makan, biar cepat sehat. Oh gitu. Ya udah, mari ya Teh. Ini Mang, aku mau kasih, aku ada sedikit nih. Aku mau kasih buat temannya Mang, tapi beliin vitamin sama buah-buahan ya. Oh iya. Yuk. Ya udah kalau gitu, mari ya Teh ya. Ya, sama-sama, hati-hati ya Mang. Adik-adik, gimana ya? Aku jadi malu deh sama bapak yang tadi. Bapak yang tadi baik banget gak sih? Dia punya teman yang lagi sakit. Terus dia mau bawain makanan, dianterin lagi. Duh, aku jadi malu. Aku jadi keinget Kak Daniel deh. Dia kan lagi sakit juga. Mana dia sendirian kan? Di sini udah nggak punya keluarga, ngekos, isolasi mandiri lagi. Mana ya? Terus dia kalau makan gimana coba? Dia udah punya vitamin belum ya? Duh, kasian juga sih sebenarnya. Duh, teman macam apa aku ini? Masa temennya lagi sakit, bukannya aku dukung, bukannya aku semangatin, bukannya aku perhatiin, malah aku jauhin. Duh, maafin aku ya Kak Daniel. Aku harus tebus kesalahan aku nih adik-adik. Kira-kira apa ya yang bisa aku kasih buat Kak Daniel? Ayo adik-adik kasih aku ide dong. Apa ya? Gimana kalau kita masakin masakan sehat buat Kak Daniel? Setuju nggak? Setuju dong. Tapi masakin apa ya? Oh, kita masakin sop aja. Ya, setuju nggak? Ya udah, kita besok masak bareng ya. Gimana? Kalian mau temenin Kak Dana masak kan? Mau dong. Yes. Oke. Sampai ketemu besok loh adik-adik. Duh, pasti Kak Dana suka. Misi Mbak, ini ada pesanan atas nama Nanda. Oh iya benar banget. Makasih ya Pak. Ya, sama-sama. Ya. Misi ya. Iya, hati-hati Pak. Yeay, makasih.
makanannya udah dateng. Kalian makan dulu ya. Kalian udah makan siang belum? Ayo, kita makan bareng. Wah, udah jadi nih makanannya. Sekarang tinggal aku bungkus, terus aku bawain ke Kak Daniel deh. Semoga Kak Daniel suka deh. Adik-adik doain ya. Semoga makanannya enak. Yaudah deh, sekarang kita mau anterin ke rumahnya Kak Daniel. Gimana? Aku siap-siap dulu deh. Kita nanti anterin bareng-bareng ya adik-adik. Dadah, tungguin aku mau siap-siap dulu. Nah adik-adik, sekarang kita mau telepon Kak Daniel. Halo Kak Daniel, gimana keadaannya? Hai Kananda. Wah tumben banget nih kamu nelponin aku. Aku pikir tuh kamu tuh takut gara-gara kemarin dengerin kabar aku tuh reaktif. Iya sih sebenarnya. Maaf ya, waktu aku dengar Kak Daniel reaktif, awalnya aku emang takut Kak Daniel nularin ke aku. Jadi aku berpikir untuk ngejauhin Kak Daniel. Maaf ya, aku nggak jadi teman yang baik, bukannya ngasih dukungan, kasih semangat. Aku malah ngejauhin Kak Daniel dan mementingkan diri aku sendiri. Maaf ya. Oh iya, nggak apa-apa kok Kananda. Aku ngerti kok kenapa Kananda takut dan khawatir. Ya namanya penyakit ini kan kita nggak ada yang mau terjadi sama kita. Aku ngerti kok. Tapi thank you banget loh Kananda udah mau tanyain kabar aku, udah mau telepon aku tuh aku udah seneng banget. Thank you banget ya Kananda. Iya, sama-sama. Oh iya, sebenarnya aku mau nelepon itu mau ngasih tahu. Apa-apa? Nah, tadi aku tuh udah masakan sehat. Aku kasih ke Kak Daniel, tapi aku gantungin di gerbang. Coba lihat dulu sana. Oh ya, ada. Bentar ya, aku ambil dulu ya. Iya, coba lihat sekarang. Adik-adik, Kak Daniel lagi ambil barangnya. Semoga Kak Daniel suka ya. Hai Kak. Oh ini. Iya, betul banget. Ih, apaan nih? Ini Sop. Kananda yang masak? Iya dong. Wih, thank you banget ya kalian tuh. Iya, aku tersentuh banget loh. Thank you banget ya kalian udah perhatiin aku. Iya. Pas banget aku belum makan loh Kak. Ya udah, Kak Daniel selamat makan ya. Enak banget. Ini boleh aku langsung makan nih? Boleh dong. Thank you ya. Iya. Enak banget. Ya udah semangat ya. Iya. Kamu Cepat juga sembuh ya. semangat. Ya, thank you. Dadah. Yeay, adik-adik, Kak Daniel ternyata suka sama masakannya. Yeay. Nah, adik-adik, Kananda juga mau ajakin kalian untuk kalian semangatin Kak Daniel. Kalian bisa tulis di kolom komentar, semangat Kak Daniel, cepat sembuh. Cek. Wah, udah nih. Wow, halo adik-adik semua. Wah, Kak Daniel seneng banget bisa menyapa kalian lagi hari ini. Kalian apa kabarnya? Kak Daniel doain supaya kalian sehat-sehat dan kalian semua baik-baik aja ya. Pokoknya kalian harus dukung Kak Daniel, doain Kak Daniel biar Kak Daniel cepet sehat, bisa balik lagi untuk berpetualang di Superbook Club, terus bisa juga balik ke sekolah minggu online. Wah, Kak Daniel sih pengen banget cepet-cepet bisa sehat ya. Kalian harus dukung Kak Daniel.
Tapi sebelumnya ini, Kak Daniel mau nanya juga nih sama kalian. Kira-kira hari ini adik-adiknya Kak Daniel belajar apa sih di Superbook Club? Nah, Kak Daniel pengen tahu. Kalian bisa tulis dong di kolom komen, biar Kak Daniel bacain. Oh iya, Kak Daniel jadi inget nih. Di Alkitab juga ada kisah tentang 4 orang yang berusaha menggotong orang yang lumpuh. Dan mereka melakukan itu karena mereka peduli sama orang lumpuh ini. Mereka mau supaya orang lumpuh ini ketemu sama Yesus. Sampai pada akhirnya, kalian tahu nggak? Orang lumpuh ini ketemulah sama Yesus. Dan puji Tuhan, akhirnya Yesus bisa sembuhin orang lumpuh ini. Dan orang lumpuh ini bisa berjalan lagi. Kuncinya di mana? Kuncinya karena ada orang-orang yang mau berinisiatif untuk menolong orang yang lumpuh ini. Kalian kebayang nggak kalau orang lumpuh ini nggak ditolong sama 4 orang itu untuk ketemu Yesus? Pasti orang lumpuh ini akan lumpuh seumur hidupnya dan dia nggak akan bisa berjalan. Tapi puji Tuhan, karena ada apa? Ada orang yang mau peduli sama orang lumpuh itu dan akhirnya dia bisa sembuh. Nah, adik-adik, jadi poinnya apa yang kita dapat dari pelajaran kita hari ini? Kadang-kadang dalam hidup ini kita akan sangat membutuhkan pertolongan dari orang lain karena kita nggak bisa hidup sendiri. So, kalau kita lagi butuh pertolongan kayak Kak Daniel tadi, Kak Daniel sedang dalam kondisi Kak Daniel reaktif dan Kak Daniel nggak bisa keluar rumah, nggak bisa beli makan keluar, nggak bisa keluar-keluar. Tapi karena ada teman-teman Kak Daniel yang peduli sama Kak Daniel, mereka mau peduli untuk bantuin Kak Daniel, beliin makan, masakin kayak Kananda tadi. Thank you banget ya Kananda. Karena apa? Karena ada yang peduli sama Kak Daniel. Dan Kak Daniel merasa senang banget, Kak Daniel merasa sukacita banget ketika diperhatiin dan ditolong. Sama halnya kalau ada orang yang susah di luar sana, mereka pasti akan butuh sangat pertolongan. Dan mereka pasti akan senang, mereka pasti akan sukacita kalau kita bisa tolong. So, hari ini Kak Daniel mau ajak semua adik-adiknya Kak Daniel yang Kak Daniel sayangin. Yuk kita mau sama-sama jadi berkat buat orang lain. Sama seperti kita yang mau juga ditolong ketika kita susah nanti, yuk kita sama-sama juga mau menolong orang lain dengan sukacita, dengan ikhlas, dengan sukarela. Bukan cuman ngomong loh ya, tapi kita mau benar-benar melakukan action. Kita mau berani bergerak untuk menolong sesama kita. So, hari ini Kak Daniel mau ajak semua adik-adiknya Kak Daniel untuk kita sama-sama nyanyiin satu lagu ya. Nyanyiin satu lagu yang bilang, hari ini kurasa bahagia. Semua mau nyanyi ya? Kita mau nyanyi bareng-bareng. Hari ini kurasa bahagia, berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus telah satukan kita tanpa memandang di antara kita. Mari bilang sama-sama. Bergandengan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau saudaraku, kau saudariku, tiada yang dapat memisahkan kita. Kau saudaraku, kau saudariku, tiada yang dapat memisahkan kita. Tiada yang dapat, tiada yang dapat memisahkan kita. Oke, haleluya. Tiada yang dapat memisahkan kita. Karena itu, Kak Daniel mau ingetin sekali lagi untuk kita saling peduli satu dengan yang lain. Harus saling memperhatikan, harus saling menyayangi. Yuk, Kak Daniel mau ajak semua adik-adiknya Kak Daniel, kita sama-sama berdoa ya untuk menutup Superbook Club kita hari ini. Kita sama-sama berdoa. Lipat tangan, tutup matanya. Tuhan Yesus, terima kasih buat Superbook Club hari ini Tuhan. Terima kasih karena kami diingatkan lagi untuk kami harus jadi anak-anak Tuhan yang peka sama orang-orang di sekitar kami. Kami harus jadi anak-anak Tuhan yang membawa terang, yang membawa damai, yang membawa sukacita, yang jadi dampak buat orang-orang di sekeliling kami. Tuhan Yesus,
Kami kecil, kami lemah, kami punya banyak kekurangan. Kami minta pertolongan Tuhan melalui Roh Kudus-Mu Tuhan, memampukan kami Tuhan untuk bisa menjadi berkat, jadi dampak buat orang-orang di sekitar kami. Tuhan Yesus juga kami minta kasih-Mu Tuhan di dalam hidup kami, biar ketika kami mengasihi orang lain, menolong orang lain Tuhan, kami bisa melakukannya dengan sukacita, kami bisa melakukannya dengan ikhlas dan sukarela Tuhan. Kami minta Roh Kudus-Mu penuhi kami dengan kasih-Mu. Terima kasih Tuhan Yesus yang baik. Kami bersyukur dan kami berterima kasih. Haleluya, di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Oke adik-adik semua, sampai ketemu lagi. Tuhan berkati.